Ӧбекелерібістің пурунғы пічіктері Алтай аймаандағы Ким суғ хазында табылғаннар. Аннаңар даа тӱрк пічиинің паза культуразының кӱннері полған на сай пу аймахта таныхталчалар. Піс открытие итчебіс администрацияда, прай школаларның, учреждение культурының, библиотекадаң хығырып, общественностьті хығырчабыс, и вот республикадаң хығырчабыс кізілерді, и азып анаң прай, наверное, месячник иртчебістің, а месячник соонда піди, тігі ниме, завершение то Краснополеде, то Аршан аалда иртірчебіс. Иди прайҷа парған чӧрімде чыылығлар, ойыннар паза кӧзідіглер ирткеннер. Аның ӧӧн пӧгіні пісте чуртапчатхан аймах чоннарны тархыныбыснең таныстырып, ӧбекелерібіс артыс салған хумартхыларны хайраллирында полча. Ол санда тӧреен тілібісте. Піске, хакас чонға, ол тіллерні пілер ӱчӱн, чізе пурунғы тіллерібісті пілер ӱчӱн, позыбыстың тілібісті ӱгреніп аларға кирек, чізе пурунда, чізе аны сизініп аларға кирек. А тӧлібісті ӱгретпезе, піс хайдаң кемні пеер чапсырып аларбыс, ам кӧріңер. Нинҷе кізі пістің прай хыйға кізілер пӱӱнгі хакас тілінең чоохтанча, а оларның тӧлі, пархалары хакас тілінең чоохтан полбинчалар. Пурастан, сынай. Олох туста тӱрк пічиинің паза культуразының кӱннері пайрамналчатханы уғаа танығлығ кирек. Мында искірілчеткен сағыстар законнарға паза программаларға айлан парчалар. Иди пӱӱл республикада пастағызына хакас тілінің кӱні чарлалды. Че ол тоғыс мының на тохтабинча. Комплексная программа сохранения языка, культуры, обычаев, традиций, законодательная, нормативная программа киріп алып, аның соонаң хайдағ мероприятиелер пістің тілді арачылап халарға, аның ниме, мының андар алтыра пістің чоныбыс сари айландырарға. Андағ программаны, сағынған сағыстарны прай ол программа кир салып, анда будет ниме, финансирование полар. Кип-чоохтарда паза алыптығ нымахтарда удаа книга хығырчатханнаңар чоохталча. Ол хумартхыларыбыс сылтаанда піс сағам чон полчабыс. Мының алнында олар ниме поларын книгалардаң алып піл полҷаңнар. Аннаңар мин сағынчам, сынында полар, что пу чирлерде пічік хаҷанох тӧреен. Пайрамны чаапчатхан чон тӱрк пічиинің паза культуразының кӱннері тӱзімніг ползын тіп, килер чылда пос тілін ӱгреніп алғаннарны пеер хығыр турар сағысты сығарды.